misuak sual le om thadu lo ten hlotlin na le vane na an dona wanga an mani el emo thik emo ot emo mailo turin lal davida chuan mizir tirani tihilim lamet zain sam somthum pasari na davida phua thil thalo titu te chu eldu sula diklo taka tite chu oteksu hlobet angin a thlokin anom thuayanga nim shring angin an voi thuai don sia hashem churing la thil thatero herama hian chengla rin omna in kai hroi tlat zelang che hashem chunga chuan in tilim la ti chuan I thinlung du zong ta chu a pe ang che yom dan tur chu hashem chunga ngat la ama churin san tlat la ima mo ta chu ama ngain ati sakvek don chenia idik na level na chu engin a chu tiranga ero rel na dik level zia po chunlai ang main hashem chu ngoi rangin khakla khaklel takin kha fan ro mi bum na man wanga athil ti konga lo tling chu elsu thin nur hi ban san la thin bi simro bisual ta thil thalo ti chu elsu thil thalo ti tu ta chu ti boralin anom don sia hashem chunga beisina nei tu te ro chuan ram hi ano chunang relo te achina misok sol chu om to don si lo ani om na mun chu en mala om to lawang thun hoi rol te ro chuan ram hi ano chunanga thlamo na nasatakin anin ti tlayang misok sol chuan midik level chu aphiara aha a thial khum thin lalpa chuan ani chu anui sanang ani alo thleng don hai ti a hriat awangin misok sol ta chuan khandai an phoya an thalngul an koi boka rethele pachete ti tutur le minun ngel te ti rum turin an khandai chuan an mani thinlung chu achunanga an thalngul ta chu ti tlein awm bokang midik level thil tlem te nei chu misok sol tam tak thil nei rei ruite ai chuan razok ani misok sol ba te chu ti tlein awm don sia bifeltero chu hashemin achel rengshin hashem chuan mitrafam kimni te chu ashia an ro chun tur chu kumkho omreng tur ani hun thalova an mol pholowanga tram kuma te po an puarang misok solte ro chu an bora langa hashem dautu te po phul hnim du ang an niang ti boralin an omanga mekhua an zamralang misok sol chu na puka apele le thin lova midik le felero chuan mi akhongaya apezok thin amal somna dong tu te chuan ram hi an ro chunanga an selo dong tu te chu ti boralin anum thung don si a hashemin akepen ta chu ati ha sak thina akalna kong chu adu zong an thin tlu thin ma sela atlu hen lawang hashemin akutin asel zui thoi thin si a naupang kaloni to thina tuna tar kaloni veta a nima sela midik le fel chu kalsana awm ka phungai lova athla te chokhon po ka phungai kalo ni leng in mi akhongaya apuk tir thin athla te po mal somna ani thin sol kalsanin thil thatero ti chuan kumkhua in yom rengdonia hashem chuan ro rela fel fai angai na sia rinom taka ma azui tu te chu kalsan ngai lo kumkhua tan ven himin an oma bisok sol thatero chu ti boralin anomang midik le fel ta chuan ram hi ano chunanga achunga hian kumkhua in anomang midik le fel ka chuan fina thu asoi thina ale chuan ro rel fel thu asoi bok thin apathian tora chu thinlunga omrenga akapen reng chu atleng lawang bisok sol chon midik le fel chu ayan thla ti hlum dan zong thin hashem chuan ani chu tiang misol ta koda chuan da in akal san lawanga achung chang an rel huna chuan themlo chantir aphal hek lawang hashem chu bai sela akong chu zoin vonghim tadro ti chuan ram hi lo turin a choi sangang che misok sol te ti borala anom lai chu ilam huang misok sol chu thunei toro pui tak ni a atona huna thingchur du lo anga atoi bum lai kamu a hun alo in herliama tin ngai te ani chu alo om talo maya kazon ngel point mu tur om tolo misoi selbo chu ngai ven train menun ngel chu enun mate chu tiang mi top na tur chu thamon thak tak ani don si a bo chetu te ro chu arola ti setin anomanga misok sol te top na tur chu boralna ani ang midik le fel ta chandam na chu asham la kata ani a ani chu mang an laya an kulpui an thin hashemin ani chu tranpuin an tlan so nan thilati sakthin bisok solte laka an tlan so na turin ti chuan ama chuan an tluk lo awangin a chan him thin